sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangeg. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo dagiti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, makablaawan man pay amin dagiti kakabsat tayo nga OFWs, nang nangruna di tadappaar ti Hong Kong, Singapore, Saudi Arabia, Toronto, Canada, London, United Kingdom, Taiwan, Jordan, Qatar, Milan, Italy, Union City, California, USA, Greece, ken aminan akakabsat tayo nga adda dita ballasiw taaw. Agan annad kayo dita kakabsat, ni Apo Diyos ti adda amang tarabay kada kayo amin kabayatan ti ingkay panagtrabaho. Kastameten kadagiti kakabsat adumdumngeg ditoy pagilyan tayo. Kang runaan di tadappaar ti Isabela, Abra, Nueva Vizcaya, Pangasinan, La Union, Sultan Kudarat, Mindanao, Cabangan, Zambales, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Cagayan, Tarlac, Baguio City, Benguet, ken aminan akakabsat tayo sa dinuman aparte ti Pilipinas ti ayanyo. Agyaman kami unay iti ingkay panagdengdengeg. Sapay kuma, tamataginayon ti salon at ti tunggal maysa, ket di kay tumauma nga agdengeg kadagiti drama tayo. Pagyamanan mimet dagiti kabarbaro a subscribers tayo. Thank you kakabsat. Sapay kuma taagtultuloy ti ingkay panang suporta ditoy nanumo at channel tayo. Intay nga rudan denggen dagiti agsasaruno a drama. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat, ti intay kanbiag ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam, nagpailinged iti nagan nga Audrey, manipod Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, manipod nang ngagak daytoy a programam kanayonen ti panagdengeg ko. Pudno launay ang makaited iti adal ken liwliwa kadagiti kaskanyak a dumdumngeg. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko iti biag. Ket patsek ken mamatiak ang makaibati daytoy iti adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Rukyak nga ruden ti agsalaysay. Oho! Apay nga gadal ka pa ilang nga minaya. Babae ka. Asawain da kan tumilaing. Kalpasan na. Agtagibalay ka. Kinagaywan kanto kadagiti anak mo. Ay, saan mo na masapol ti diploma para iti dayta? saan nyo lang arudan a pinagadal dagiti kakabsat ko? Ita, didakmat pagadalan. Audrey anak ko, saan kumaanatang ti ulom? Denggem ko mati amam. Nana. Apay, anyaya ko matinagdumaan nyo nga kakabsat. Tatang, kayat ko ti agadal. So, pwede ko na madapos-busan may iti inam para iti panagadal mo.
Ay na, gastos la dayta. Nasaysayat pa tulungan na kami nga garden ka nagaramid iti walis aboy-boy. Baka umasinso pa iti biyak tayo. Gamno dayta iskwi-eskwila. Aho, awan lambo ko now dry. Nanang, pangaasiyo. Kaya't ko ti agaday. Pasensya ka na nako. Ngamnoan niya ti imbaga ti amam. Iso ti masurot. Di tay mabalin at ubngaren ti amayo, Audrey. Ipanagnag ko kada kayo akamalak aragpatan dagiti arapap ko. Diyak itulok ka dito yaklatan aging gatong palbiag ko. Audrey! Manong? Nakaluto ka din. Magbisina ko. Nay, kanya tira ramidan. Apay nga impake kamit din. Pumanawak, Manong. Saan mo ko man nga ibagbaga kada tatang kananang? Sa dino kumamot ti papanamadin ko. Oray sa dino ditan basta pumanawak kung dito'y balay. Sukiram ni tatang? Manong Jun, sikati inauna kada tayo nga kakabsat. Lalaki ka pa'y. Apay adi ka man lang nagsalukag nga agadal idi. Tapno makalpas ka, kat makabirok ka itinatalgad at trabaho. Kasano ka nga garapapi iti kastoy a klase ti biyak? Kat no ultimo paggatang iti bagas kat awan. Ay kat mo talagang awan na turad ti pakinakam na kada tayo. Kastoy tayo latan, aging gatong palbiag. Kastoy nga? Marigrigat. Sangkasapul, sangkasakmol. Kinapatag, mangmangan, ken umangangis tayo. Nasayatin da ita. Diyak kaya ti kastoy a klasin ti biag, Manong Jun. Amok, ken mamatiak nga itilikudan dagiti bantay a makitkita ta. Manipod dito'y kalapaw tayo. Adda na pintas agasat nga agur-uray kanyak. Nukas na, nagapu ka iti probinsya? Wen, ma'am. Naturod ka matngarod ano kasta iha. Napigsa ti pakinakam mo nga umay dito yung syudad. Kat, kumusta? Saan ka kadi ama ikawa? May kawak nga rod, ma'am. Nangro na iti panagbalasiw ko iti kalsada. Kinapudno na. Bumayagak iti 5 minutes sakbay makabalasiwak. Anya? Kasano kat nagpapartakbat dagiti lugan a lumabas. Sa dino nga iti pagnanaadam ita. Ada part-time job ko iti palengke, ma'am. Agla ko iti natangkan prutas. Ijayak nga agnanaad. Imbaglaangan tanaawat ka kasi student assistant dito school. Nagasat ka, ta dito'y ka library unassign. 5 laang nga oras ti duty dito eh. Masapul abantayam dagiti estudyante. Siguraduam nga awan mayawid. Wenno mairwarda dito'y a libro. Malaksid lang no pulutan da. Daytoy tilagbuk kan record book. Masapul nga aglag-in amin nga estudyante dito eh. Naawatam ka di matla ang dagiti imbagak, iha? When, ma'am? Okay. Good. O sige ha, panawan kan dito eh. Nice meeting you, Audrey. Nice meeting you too, Ma'am Annabel. Katagyaman ak unay. No worries. See you around. Dituya kon nga aguray ti Jeep. Isagana kon ti pamasahe. Iti kasta, saan akon nga kakaot inton madamdama. Ay sus, awan ba't kaya man nabati a kwartak? Ay, imbayad ko gayam amin itin padait ko ay uniform ko idi kalman. Ay, madapay gayam balance ko. Nasapa pa'y matkit di Ano sa kung timag na aging gayjay pagadalan. Wen, magmag na akon. Dito yaklatan amangan. Iti kasta, awan makakita at tinapay lang ti balon ko. Mapsugak mat siguro dito yan. Uminumak tulatan iti ado adanom. Miss? Excuse me. Ha? Isubli ko man ito yung libro. Okay. Sige, sir.
Mabit lang ta-i-check ko ti record book. Amom ka diya, bawal ti mangan dito unag ti library? Ha? Ay, wana, amok. Iso na lang taawan matan dagiti estudyante. Lunch break ngamin. No, da teacher makakita kan ka. Amangan mong tan na ka. Kasta ka di? Wan. Sige, madamdamak to nga rodan akanan ti balon ko at tinapay. Apay nga na di ka mapaniti kantin. Ha? Ay, awan nga ti igatang ko iti kanak ija kantin. Ala, umay ka. Sumurot ka kanyak. Ha? Umay ka kunakmet. Sumurot ka kanyak. Tama pantay di kantin. Ilibre ka. Oh, ato yung tinatang aginatang yo, ma'am. Agyamanak, ma'am. Agyamanak mo at balasang ko. Ay, sus. Diyak matan napuputan ti oras. 30 minutos laangan sakbay ti sumaruno a klasik. Partakak ti agsukat. Iti kasta. Sanak amala daw iti klasik. Oh, at 20 ka nanta, Audrey. Mangantan. Thank you, Chad. Third year college tan. Talo atawan matan ngay libre-libre nak iti lunch. Dahil tati pagsayatan na. No, adabak na nga barkadam. Uwan nga ron. Ano nga ron? Mangan kagid din. Madamdama, tumaray ka man na mapan iji library. Amon, bilibak kan ka. Nakagagagat ka. No, siyak siguro ti adday ti sitwasyon mo. Ang mga nudyak kabalan ti kasta setup. Student assistant iti agsapa. Tendera iti malam. Estudyante iti rabi. Maturog ka pa iti kasta sitwasyon. Siyempre, nudyak maturog. Di kasla ako man zombie. Ang mga no sinusup ko amin ang adara manipod iti tenged mo. Talaga malampay lang tag-joke Ay, nako, Chad. Narigat ti biyag. Imbagkan ka ta suportado da ka ti pamilyam. Siyak ngay, awan sa bali anam na maag. No di ti bagik-laang. Kan syempre, ni Lord, awan sa bali akam kamangag. No saan laang nga iso. Nangro na no kasya marigrigatan akon. Iso lang ti pangibagbaga ak iti amin asakit a marikriknak. Amok nga minadinak baybayan. Kan amok adengdenggan na amin dagiti ibagbagak kan kararag ko kan kuana. Siyak nga Saan ka di? Saan matakas na ti kayat ko asawan, Chad? Ouch! I'm hurt. Anya ka di. Ti kayat ko asawan. Saan mat nga iti amin agundaway kat may bagakkan ka dagiti parikot ko. Dagiti saksakit ang tinakam ko. Kan amin na pagdaldalanak iti biyag. Audrey, makikita kung ti masakbayan. Anya? Kan mamatiyak, ngagbalin kanto ang maysa kadagiti kangatwa na tao. Kat iday-dayaw, ken pagserbyanda kanto iti kastaunay. Anya? Oh, Chad, apay nga da ka dito Awan lang. Kailiw ka ngamin na makita. Anya? Sika talaga. Ag-review ka kit din. Iti kasta, nangato ti maalam iti exam tayo. Nag-review ako na. Siyak ba iti kunam? Ay, sus. Ala, di nakngarod disturbuhan ta ni. Madama ti pa nag-review. Hala, bawal ka no ti ag-review dito yung library. Bawal ka dyan. Katno dito iti pinaka the best na pag-reviewhan. Ngamin, naulimag. Si kalang tinaariwawa. Dayta ka ti pagbilibak unay kan ka. Oh, apay manan. Kabaalam nga isabay ti trabaho kan panag-review. Siyempre kakayanin para sa kinabukasan. Wow! Nagngangato dagiti grado, Audrey. May sa kapagwadan nga estudyante. Nakagaggagat kang ubing. Agyaman ma'am. Ayon gayam, iha.
Ijay kapay lang kadisigod apag nanaadam. Iti ko na mapagtrab-trabahom ijay palengke. When, ma'am? Kayat mo ka diti umalis? Ha? Nakitam ka diti baro a building? Iti sango ti iskol tayo? Para dayjay kadagiti mamaestra nga adayo ti balay, wenno pagaw-awidan na. Kas kanya. Iso na lang ang taddamutan ababangak ng apartment. Mas komportable ak ngamin ijay. Iso adyak kayat ti pumanaw. No kayat mo, si kalaangan ti agnaad tita. Anya? Sa anak mat a maestra, ma'am. Kan maysa, amang ano saan ang mabalin. Estudyante ak pailaan. Anya ka kadi, amuda kan dagiti teachers dito school. Amok nga umanugot da. Itikas na, makaturog kamot itinasayaat. Saan kan amakilinlinetlet ka dagiti katrabaho am iji palengke. Kan may sa, asidag dito school. Ma'am Ann. Ne, apay nagsangit kamot tan. Apay, ada ka di madian na ibagat? Amay, kwa, ma'am. Awan, agyaman ako unay. Maragsakan ak lang amin. Panagrik nakit. Ado dagiti blessings nga ititad ni Lord kanyak. Manipod imayak dito'y syudad. Naadanak adagos iti trabaho. Ura iti palingkilaang. Namamo kayo. Namamok ni Chad. Kan, ado dagiti mangisaksakit kanyak nga oray jakmat kapkapin ano. Ngamin, nasingpet ka. Malaksid iti dayta. Nagagat kan pagwadan ka nga estudyante. Mamati ak amatungpal amin nga arapaap mo iti biyag, Audrey. Oh, nakatugaw kayo umanditan. Nakasla dapat panaanan nyo, nanang. Ay, kumusta amat nga tanjay adim, anak ko? Panagkunak at saan nga agawid pa, Dejay. Amom ka, day. Asaan at kami kinitatangyaw tinang panagan kini Audrey. Pinanaganan ti apong kaw anang panak idi kanyak. Ti kayat ka no asawan ti Audrey, kat noble and strength, supernatural power, and honorable. Iso siguro ang naidumduman ni Audrey kada kayong agkakapsat. Ngamin, nakontento kayo iti kastoy abiyag. Idinto tadya ikabsat yo, na iturad natin matayo, tapno mapan agtrabaho iti syudad. Anyang iti amuta yung nanang. Amang ano nakiasawa mo tan. Saan? Amaw kasaan nga aramidan ni Audrey dayta? Ngay na, kasano kay kumama kasigurado asaan pa'y anak asawa ni Audrey. Amaw kadeterminado amang ragpat kadagiti arapaap na. Agpito atawan mo tan tinapalabas manipod pimanaw. Itilas ti pito atawan. Saan pa'y apulos ang nagawaway, nanang? Uray surat la kumamit kit awan na awat tayo. Di kaya't nasawan. Nalipatan na tayon. No adaman pagbabawyak kita. Awan sa balay. No saan at ijak pa ng suporta idikan kwa na. Iso ano pod no analipatan na tayon. Okay lang kanyak. Ngamin, maawatak jay adim. Nanang. Ngam ikarkararag ka o. Asapay kumata agawid, uray iti maminsan lang agundaway. Iti kasta, makapagkidawak mo't iti pamakawan kan kuana. Kasanulay tan, Delphine. Saan mo tan amay ikataw yung mga
nabayagan kita. Handa ito Loretta. May katulata. Daytoy katirigat na. No sang kasapo o sang kasakmula ang timaberberukan. Awan pa'y maurnong a pagpaagas no kastoy nga agsakit da tao. Lambungan nakman hindi. Itilaya. Wano niya bulbulong dita. Himbag lamang pwede uyak ko. Kapilitan Kaawan mo't nga road maigatang iti agas mau. Mabiit lang nga road. Tamangil ang buong iti inumam lakay. Lakay. Apo? Apo, umayan na. Dan sa tao. Yahoo! Nanang! Tatang! Adda kayo pati? Kakitaan na. Ay, udray! Si kakadin na itanak ko. Wan nanang! Siyak nga rod! Ay na, Diyos ko. Agyaman na, tanagawid ka matlangan, anak ko. Pasensya kayo na, no itaak lang nga nakaawid nanang. No amuyo lang ko ma. No kasanok nga inanan-usan ti iliw ko kada kayo iti agaro 7 atawan. Ay na, anak ko Nanang! Napinasakit dito biyag mo Kabarbaro, tisuot mo kawas. Nagraman sapatos mo. Abaya, nagsubli ka pala dito, kalkalapaw. Tatang, nagpasyudadak. Tapno agtrabaho, gaputa kayat ko ti agadal. Iti kasta, makasapulak iti natalgad at trabaho. Tinongpal ko nagiti arapap ko. Saan lang para iti bagig. No dikat para kada tayo. Para iti pamilya tayo. Pagkawanandak ko ma. No sinukir ko ti pagayatan niyo iti. Pagkawanandak no naglibas ang apimanaw. Amok nga minadidak matla ang palubusan no agpakadaak. Iso ang kinaykayat kung tinaglibas. Pagkawanandak ko ma. Nanang, tatang. Saan asika tirumbang adumawat iti pambakawan. Nadikat siya kanak ko. Siya nga ben. Awan man lang nga pulaw sinaramit ko. Tapno matulungan ka. Awan day jayan, nanang. Aywan gayam. May sakitan nga engineer. Engineer ko na. Uwan, nanang. Delphine, engineer ti anak ko. Nasayata, nukas na. Agsublikan ni Jesudat. Kaya turno sa tibiyang mo. Hindi na kami panunutan. Amin, nasayate kasasaan mi dito'y. Magmakan kami Uray ka sa no ti kinariga tibiyang. No agsubli ka dito'y. Marigatan ka manay. Maragsakan kami. Makabaw nga da anak miya profesional. Delphine. Awan mit na itulong mikan ka. Isuwasan na kami nga rude na panunudan pa'y. Tatang, sa anak nga agarapaap no saan agapo kada kayo. Ti baligig, kat baligig yumatan. Ngamin, da kayo ti pamilyak. Da kayo ti makagapo. No apay nga inggaad ko tinagadal, ag inggaan nakaturposak. Oray sa dino pa'y alugar ti pakadanunak. Kan oray anya pa'y abaligi ti maragpat ko. Da kayo, kat da kayon tulat ta ti pagawidak. Gaputa da kayo ti pamilyak.
Saan met akas karina ti basta rumang ay iti biag. Masapul ti agsalukag, agsakripisyo ken dumiskarte, tapno magunod mo dagiti arapaap iti biag. Ininot ana ipaaramid ko iti balay ti kalkalapaw mi. Tultulungak met dagiti kakaanakak nga agiskwela. Kayat ko ngamin amasurusuro damet ti agarapaap, aggaget, agsakripisyo, ken dumiskarte. Iti kasta ket maragpat danto met ti baligi, iti likudan ti kinarigat ti biag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Audrey. Ken ka pagayam, Audrey. May saka kadag iti makapaneknek nga awan imposible iti tao nga ammo na ti agsalukag ken dumiskarte iti biag. Kang runaan iti amin ti panagtalek tayo iti Dios a namarswa. At daman dagiti panubok adumteng kabaalan tayo asulbaran ken malasatan babaen iti pamati tayo ken kuana. Ti tao nga addaan determinasyon maragpat na dagiti baligi iti biag. Alakastan pagayam, Audrey, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga intaikan biag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Gabriel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, vocational laeng tinalpas ko ngem si papanakkelak amang ibaga anatalged ti trabahok nang runa taaddaak iti maysa a kumpanya. Nasapaak anang asawa tapno ti kunak ket saan tuunay nga adayo ti agwat ti tawen mi kadag iti agbalinto nga anak ko. Isu na laeng tanatay ti asawak idiin pas ngay na ti may kadwa nga anak mi. Kalpasan ti 5 atawen nangasawa akmanen, ngemdak sanggasat gaputa saan kami paylaeng anaadaan iti anak, ket insubli na matlaang ti bulod na abiyag gapu iti sakit akimpet kenkwana. 2 atawen ti napalabas na amamok ni Janice. Nagden na kami nga rod iti danda ni 3 atawen. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Mangan kan bakit? Iti kasta, makatumar ka matan iti agas mo. Diyak kayat, Gabriel. Awan ganas ko, amara. Janice, masapul amangan ka. Iti kasta, agsubli ti sigo na pigsam. Matayak sa matan, Gabriel. Pangasim, di ka kumagsaw iti kasta. Huston sakit di timbaga ni tatang iti kanya. Nga niya. Asa anak arumbang amakikalay sa kanka. Ngamin. Amin amakiasawa kanka kat matay. Anya? Nadyak siguro sinukir ni tatang. Nalabit nga awanak itay ti kastoy a sitwasyon. Di mo ibaga nga agbabawi ka. Anak ikalay sa kanyak. Uray agbabawi ak. Naladawan ti amin. Sangsangwakon ni patay. Akas met lang ang itinapasamak kadagiti dua nga imuna nga asawa. Agbiag ka pa, Janice. Apay ngamin aya akas tati bagbagam. Agimbag ka pa eh. 2 bulan na nakastoy ti sitwasyon ko. Saan ang maibaga dagiti doktor? Noon niya ti sakit agimpat kanyak. Ininot ti panagkapsot ko. Ti ko nam kadi. Kat andapay namna mga agimbagak. Gabriel. Janice. Manipod ita. Ininot kon nga aklunan. Aso magmamanulaangan nga oras ti panagbiag ko. Iti kasta. Uray matayakon. Awan ti sakit tinagam ko. Ama panakon itinagkay sa biyag. Sana mapasamak na ita.
Agimbag ka pa'y Janice. Dayta kumati mulam, iti panunot mo. Sigurado ka kaday ang naalam amin ng akagawaan ni Janice. Oo, nanang. Puurak amin ng dagito, yanak ko. Nagunagmat da itan asan na ay mo, anak ko. Itilasod ti sa nga pulo atawan. Talon a babae ti nakadanak. Ngaman yan. Tanapukaw da amin. Pudnon sakit diti bagbaga dagiti tattao. Nga dalunod iti kinatao. Ay na anak ko, awan ti kasta. Saan nga ilunod ti Diyos dagiti pinarsuan? Nalabit nga aging galaangan ijay ti biag dagiti nagbalin nga asawam. Nanang. Amin tayo kat addama ko na agasat nga intay pagdaldalanan. Panagrit na kami. Kat kasla siyak ti mangidurduron ka dakwada, iti abot ni patay. Di mo ngamin panunutan na kasta, anak. Agladingit ka ita. Ngam inton bigat, bumangon ka. Ngamin, iti inaldaw-aldaw, adda baro nga agsapa amang ipaay iti baro anam nama. Nanang. Agyan pailaeng kada kamay dagiti dua nga anak mo. Ijay da pailaeng balay. Agyaman ang nanang. Agyaman ang itipan na kaawat nga ipapaayo kanyak. Ang talutawan matan, manipod na tayo ni Janice. Awan ka din ti panggap mo ang mga asawa manan, Pards. Kasla mabutang ang matan pare. Makabannog matiagladingit. Inaiwanak mat amin dagiti talo, nagbalin nga asawa. Ang jakman mo, no apay ngagpaparehas matigasat da. Anyang iti mong pare, amang ano talaga asan mo pa'y anabirukan ti forever mo. Isa kasta. Anya? Sikamot pare. Hindi ka mabalin na basta sumuko pare. Uping ka pa'y matsan ka di. Awan pa'y korintam. Panago na kahit. Okay ako, itikas tayo kasasahad ko. Adamat ang duwang anak ko. Waray kaskasan na. Adadan tungot siguro ang mga iwan kanyak. Into nagsalog ang tipigsak. Anay ko. Sa dinong tinaggatpuan day tabula. Sorry, sir. Pasensya kayo kuman. Ano ko nakajak ka yan? Jak ka ti sumunod, mami. Ay, pasensya kayo, sir. Sorry talaga. Agwalwala nga ti anak ko. Tadi na kayat nga isurot ko iti ayan ti lola na. Ay, puro nga computer. Iso ako nak nga ipankulaang nga ni dya probinsya. Mano ka din titawan ti anak mo, ma'am? Kwa, 15 anyos nan, sir. Nagtangkan nga rin ti ulo na. Suker nga ubing. Kabailan na kasungba-sungbatan. Rumbang ko ma, adisiplinaan ti amana. May saak a single mom, sir. Kabarbaru ka dito eh? Uwan, sir. Kinapudno na. Kal-alis mila ang idimay sa nga aldaw. To'y kumparek. Single mat. Ay, Billy. Siyak ni Billy. Isumot ni Gabriel. Siyakmat ni Beatrice. Nice meeting you, Beatrice. Mako sa pulam ti kadwa, mamang disiplina iti anak mo. Mabalin ti kumparek. Ay, Billy. Napintas na dya, Beatrice, Kan madlaw na singpet. Anya nga to no pasyarak iti balay da. No bilang tarmek. Adda nga tanamnama kan kuana. Aklunan nak nga ta.
Kas may kadwa nga ama ti anak na. Jak malipatan ti panagisam na. Nakaamamo dagiti mata na. Sakit at dadwa akalid na. Agayatak ka di manen. Ay na, nakatatarmat gayam to'y anak mo, Beatrice. Brent, anak, ag-bless ka. Agmanuak, Lola. Kasya nakatidya usapo. Agawid tan, Mami. Pasensyaan nyo lakuman, nana. Talaga akas na day nga ubing. Awan na nyaman na balasan ko. Anya nga mintar aramidin tayo ditoy. Ay ikwa, mabiit laang tayalaan kayo iti Diyos. Ay, saanan, nana? Ha? Inyo may milaang daytoy. Nay, anya day balasan ka. Nagpalingkiak namin itay. Inlakaman kayo, nana. Ay na, agyaman ako na, Beatrice. Ay, Wen, kumusta kayo meten ngay iti anak ko? Nasayat kami mat, nana. Madlaw ko ti kinasingpat na. Kanayon a concern kada kami nga agina. Amom ka di iti may papankan ko, ana. Ti kadi panakatay dagiti nagbalin nga asawa na tidakda kamaten yun, nana. Uwan. Ay, uwan, nana. Ada ka aruba nang ibaga kanyak iti dayta. Saan ka kadi ang mabutang? Ibagbaga nga men dagiti daduma. Ana ilunod ka no ni Gabriel. Jakmat kayat apanunutan akas tati anak ko. Ngam jakmat kayat amay pada ka itinaudi nga ingkalay sana. Anagbabawi anak asawa kin ni Gabriel. Adda amin ken ka desisyon, Beatrice, balasang ko. Numamati ka apudnaw ana ilunod ti anak ko. Wano talaga akas dya ay tig-asat dagiti nagbalin nga asawa na. Anya tinagustuhan nyo iti dayjay, Gabriel? Mami? Diyak kaya't nagbalin nga stepfather dayjay. Kinamaysa? Di mo't ibagbaga dagiti kaaruba. Anatay dagiti nagbalin nga asawa na. Apay, kaya't yung ka di mo't timatay. Kat, apay akas na nga iti panagsasaom kanyak. Bugbog kawan nakmatan. Diyak nga rob kaya't dayjay tao. Aglablabas kan, Brent. Dumakdakkel ka nga awan respetom ka dagiti natangan. Day ta kaditi insurok kan ka? Ha? Anay ko, Mami. Anay. No di mo kayat kan ko, ana. Mabalin nakmata ka sarita iti nasayaat. Di nakbugbog kawan, ha? Uwin, Mami. Uwin. Nasingpet ni Gabriel. Saan akas iti amam, akas lanang ibati iti basura, iti pinanawan na ta? Mami? No ka ba ilamon ti agbiag asiksi ka? Sige, uray sukiran nak. Uray basong batan nak nga inam. Ngam no itataubing kapay, rumbang nalaang nga agtulnog ka kanyak. Ngamin, pagsaya atam matlaang ti pampanunutak. Maawatam? Anya da ito'y? Baro abola. Naibaga ngamin ni Mamim, amahili ka nga basketball. Isong nga ingatangan kan. Original da ita. Nor aramidem da ito'y. Tapno maalam tiriknak. Itapay lang. Ibagbaga kon. Mapaay ka lang. Jak aramidem da ito'y. Tapno lang maalak tiriknan. Ngamin, uray din nakayat. Di mo malapdan ti desisyon tinam. Agkalaysa kami iti umay abulan. Nadada ko sa mapasamak tinak. Sikat ti si Direk. No kasta, mamate ka mat. Iti ibagbagada, anay lunoda. Adaywan ang amin ni Mami. Naladawan, Brent. No di mo kaya't nga dadakas sa mapasamak ka ni Mamim. Saan mo nga rin asong-basong batan? Respetuam ngamin, tayo so tiinam. Ita, numamuak asan ka pailang agtulnog kan kuana. Kan bugka-bugkawan pailang. Siya kung timang disiplina kan ka, mawatam. Awanan, talaga lumakaya kon. Ah? Ay,
Jakon ka bailan nga gayayam iti basketball iti mabayag. Nabasbasakan itiling at lakay. Mabit lang ang tapo nasak ti likod mo. Alaman nga ron. Naggrabe ti bara na. O, at to'y ti danom. Uminom ka pa'y Gabriel. Itikas na, mabang-aran ka. Agyaman na ka? Oh. Amon, siyak ti rumbang agyaman kan ka. Ngamin, ar-aramidam ti amin, tapno agkasundo kayo lang ka ni Brent. Desertsyon ti tawan na. Iso asaan na mabalin ang bibibiyampay. Dagiti kasta nga edad, kat rumbang apakitaan iti husto pa ng disiplina. Naskan lang nga ipakita kadakwada, asaan arumbang tikas dyan ang ugalyan da. Talaga nagasatakkan ka, Gabriel. Oh, nagunagmatanday ta pa nagsunaay mo. Dandan ay makatawanan nga agdandan nata. Mabutbutang ka kasta ka di? Diyak kaya ta panunutan ang mapasamak matkan ka. Tinapasamak ka dagiti mo ng asawak. Iso na lang. Tada dagiti kundaway ang mapanunot ko lang tati kasta. Iso madandanagan ako no ko. Agtalag tayo iti Diyos lakay. Di ka di madandanagan ta sa anak pa'y amatay. Ay na, agyamadak ka dagito'y agrocery sa nakaw. Awanan niya man na nanang. Kumusta ang nagiti anak ko? Natulnog damot la ka di kada kayo? Ay, wan. Awan parikot ko kadakwada anak ko. Nasisingput dagiti anak mo. Nasayat nga ron no kasta nanang. At dan sa awag mo, Gabriel. Nimot Brent. Mabilang tasong batak. Hello? Uncle Gabriel, ni Mami. Oh, apay ni Mami Miho. Anyat na pasamakan ko na. Mahit-in ran, Uncle. Anya? Adda kami dito ospital. Umay kayo kumadagos ditoy. O sige. Umaya ko na. Oh, apay. Kanya tinapasama ni Beatrice. Dahito inti pagbut-but ngak nanang. Ha? Kanya ti kayat mo asawoy. Napasamak manan ti pagbut-but ngak. Napasamak manan. Apay nga minaya. Kanya tinapasama ka na kao. Na-aksidente ni Beatrice. Kanya. Katanya pa'y lang arudaramidam. Apay ang nakatakder ka pa'y lang dita. Alamapan ka niya ospital. Sumaruno akto inton madamdama. Mabut-butangak nanang. Awan da ka sa mapasama kini Beatrice anak ko. Saan namatay ti asawam? Iso amapan ka niya ospital. Masapul na ka ti asawam. Alaan, mapan ka ang Gabriel anak ko. Inayadan nyo lang, Mami. Dito'y kayong agad na. Anto'y tipungan nyo. Agyaman na, Brent anak ko. Awan na man na, Mami. Sige, ibati kay pa'y dito'y. Inapurnusan na giti usaryo, Jerwar. Gabriel. Di ka matagtagari. Manipod si mangpat ka dito yung ospital. Napabot ngan ka kadi. Beatrice. Adayo iti bagis lakay. Basit lang matisugat ko iti saka kan tuumang ko. Kan basit lang matigasgas iti ima kan sikog. Bakit? Motor lang matinakadumpar kanyak. Kasanan no, malpas na ito eh. Kat ada pa'y sumaro na. Apay nga minapampanunutam day taay ha. Diyak maliklikan tang butang. Numaminsan, mapampanunot ka pa'y kadin nga isina. Anya? Apay nga, gisam ka nga eh. Numabutang ka matlagayam. Di saan ka kuman anagar-aram. Tapno saan tamat anagasawa. Kasano aya malipatak, tibutang nga marikarignak. Kumararag ka, katagtalag ka iti Diyos. Panunutam, asaan na akayat nga dadakas ang mapasamak kadagiti anak na. Beatrice. Lakay, lipata mo dagiti saan anasayat na palabas mo.
Aging gaadi mo iwaksi dagita iti panunot mo. Agbutang kat agbutang kan tumanan. Patibgarem ko matipakinakam mo. Agtalag ka iti Diyos. Kumaraarag ka. Kat dawatam ti panarabay na. Amok asaan na tayo abaybayan, Gabriel. Miss F, sangapulon atawan tinapalabas manipod daydi apasamak. Agkinsi atawan meten nga agdandan na kami kani Beatrice. Ison ti pinakanabayag ang nakadennak. Aklunak nga aging gaita kat adalatta dagiti gundaway amabut-butengak nang runa no kasjay nga agsakit ken rumrumwar ti asawak. Numabalin, jak kayat amapukaw iti panagkitak, ngamin kasta unay a panagdandanag ko. Ngam husto ti kinuna ni Beatrice, sa anak amabalin nga agpaabak iti buteng. No addaman nasayaat ngain paay dagiti nagbalin apadas ko, daytoy ket ti panangidaton wenno panangisukok iti amin nga aramidak iti Dios. Amin abanag ket rumbeng nalaang nga italek tayo kenkwana. Ngamin isulaeng ti akin kontrol iti amin abanag. Isu ti man nakabalin ken mannubot tayo. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Gabriel. Ken ka pagayam, Gabriel. Uray mamin ano ka maisukba, matumba, wenno may patukma, bumangon ket bumangon kalatta. Kasta ti kayarigan dagiti pannubok iti biag. Uray paulit-ulit dagiti pasamak, saan ka arumbang asumuko. Ipakitam anapigsaka, ipakitam akabaalam dagita apannubok. Ngamin, saan nakangaikan ti Diyos iti pannubok wenno parikot adi mo kabaalan asulbaran ken paglabasan. No sumuko ka ket maawanan ka iti namnama, di munton mapadasan ti agragsak. Kas kunana iti maysa a kanta, at daragsak kalpasan ti panagsagaba. Alakastan pagayam, Gabriel, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan Arubi, Manipod, probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawag nga ilingad na kumalatan iti nagan Arubi. Tubuak ti Nueva Ecija ngem nakiasawaak iti taga La Union. May sa asiman ti asawak ket naparaburan kami iti dua nga anak. Gapu iti trabaho na kanayon nga rod ti kaawan na iti den nami nga agiina. Ngem uray no kasta, nagbalinmet a naornos ti relasyon mi kabayatan ti kaadda na iti barko. Aging ga pinatgak ti awis ti kumarik ajak ammo nga isugayam ti pagbabawyak aging gattong palbiag ko. Nang runa, idinagawiden ti asawak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Pudno ka di, Limuel? Saan ka nga agsubli iti barko? Uwan, bakit? Agnegosyo talangan. Iti kasta, agdadan na tayon kadagiti anak ta. Ay na, agyaman ak unay lakay. Sa wakas, after 13 years, saan kan amayadayo kada kami? Wala, kailiw kayo una yan. Nangurunakan ka bakit? Oh. Kasta akmat kan ka, Limuel. Kailiw ka matuna yun lakay. Manipot ita, ipapasta nga iliwan ti tunggal maysa. Bumawi ta kadag iti panawan na naging nadayo ta bakit? Uy, Ruby Kaslahiyang mo ti 2 weeks sa panagbakasyon nyo. Pag ko naamat, Mare. Blooming ka, Mare. Ay, kaslatim mabakadagos. Isa ayan, amo Mare, nakaragragsakan.
Numabalin laang kuma asaanan amalpas day di a bakasyon. Ay na, naragrag sakak pa'y kuma. Iso na laang, tasaan mat amabalin. Ngamin, manglukatan tinegosyo arugyan ni Limuel. Kayat mo asawan? Saanan nga agsubli iti barko ti asawam? Saanan at talaga, mare? Agtalinaadan dito'y. Kasano daytan mare? Di saan ka na makasurot iti kasino? Nasaysaya at kit di kinapudno na, mare. Idi pa'y laang akayat ko aliklikan dayta. Ngamin, awan mo't nasaya at itulong na itibiyag ko. Isupay kit di tinakailumlumak iti utang. Nagastos ko amin nga urnong mikin ni Limuel iti bangko. Gaputa kayat ko ti makabayad adagos kadag iti utang ko. Kan maisubli ti urnong mi, nakirelasyon na kini William. Banag apagbababawiyak nga aging gaita. Mari Ruby, itak lang ang ama Amiris. Asaan arumbang nga aramidan apagliwliwaan ti kakastabanag. Sa bagay matkit di ang kasano ni Boss William. Birbirukan na kangamin kanya kidi na minsan nga aldaw. Saan nakakano ngamin ang makontak? Saan nakano ang maawagan ti number mo? Iso nga idiin awag mo kanyak anak kaawid kayon. Imayak adagos. Ay, talaga nga ingagarak ngayon yung ti cellphone ko. Itikas na, di nak maawagan. Ami. Adated ko kan kasurat. Pakiitad munto kumakin ni William. Ay, nene. Kastoy tirumbang ito na ito. Ay, ne, apay pinigis mo matan ti surat ni Ruby. Ibagam ka ni Ruby, at di na mabaling aramitin ti kastoy kanya, ha? Ha? Jak umanugot na basta'y balang naklatan na kasla basura. Boss William, simbang patan ti asawa na. Isungarod nga adaywan na ka. Ngamin, di na kayat ang madadaal ti pamilya na. Kan may isa, nabayagan ang nakabayad iti utang na kan ka. Uy, bay! Basta jak umanugot a panawan naklatan. Jak umanugot nga ibatinak. Sana pulos. Boss William. Ibagamkan ko nang agsarita kami tinasayat. Sana mabalin nga ramidan na tikastoy kanyak. Anya nga iti makunam iti panang masahit kan na kay. Ay, kahit, mayata ba kahit? Nagganas. Nakaginawak iti kastaunay. May sa dayta kadagitil iliwek. No kas nga daki di barko, bakit? Di pa nang masahe kanyak. Jak ngamin kahit agpamasahe ti sa bali. Nang runa, no babae ti agmasahe. Limuel. Amo maten. Tikat ko, ket si kalaang. Agi ang manyak, Limuel. Nagbalin ka na puno kanyak. Ure agi na dayota. Apay nga nagsangit ka, bakit? Maragsakan ak lang. When, maragsakan ak gapoy timbagam, Limuel. Gusto nga ro din na, bakit? Di ka nagsangit. Amangan no makita da ka nagiti anak ta. Ibagada pa pag isang sangitan ka. Amom, nakagasgasat ak. Ngamin, kaskan ka tinakiasawa. Katagyaman ang unay itinapod no panagayat mo, Limuel. Nag-text man ni William. Anyamatan. Talaga adagulit ay alakay. Nagtangkan ti ulo na. Saan adumdum nga kiniami? Talaga di na kaya't asardangan. No apay mat ngamin anak irelasyon nakpailangan ko ana. Ba nagapagpapaboyak kita.
Diyos ko. Anya ti aramid. Sinaanak lakit di ti asawak no maamuan na ti amin. Diyak kaya't ang mapasamak dita. Ay, at ang unay nilimon. Anak! Nanang. Apay ngagsangsangit ka. Nanang. Nabayagan na palpaliiwan ka, Rubeng. Tunggal pumanaw ti asawam kandag iti ubeng. Kasla ka na yun ka may kulkulang. Nakaadayo ti nakay tulungan ti imatang mau. Kasla ka na yun ka malmalday. Apay, ada ka di parikot mo, anak kaw. Nanang. Ada ka di ilim-ilimad mo iti asawam. Nanang. Apay adi ka sumungbat. Nukas na. Gusto ak. Ibagaman kanyak anak ko. Ang mga numatulungan ka. Nagdagsan ti parikot ko, nanang. Ay anya nga runday na. Ibagam Si sasaga na ang adumgangan magawat kan ka anak ko. Anda na aramid ko at ang kalabasol kinilimuel, nanang. Anya ti aramidek. Kaya't ni William ti makisinarak kanyak. Hoy, umay ka, tamaturog tan. Rabin. Anya ti rumbang aramidek. Bakit? Anya ti kunamlakay. Umay kan ko na tamaturog tan. Rabin. Masapak man na narumwar no bigat. Lakay. Umuna ka na maturog. Sa anak pa yung amin ang makaturturog kat. Madamdama akto na maturog. Ada ka di parikot? Kasla na kaununog nga minti pampanunutan. Awan lakay. Awan ti pampanunutak. Kinapudno na. Kaslang amin maditibagbaki kita eh. Nabanugak lang siguro. Sigurado ka? Juan. Okay. Ano kaya't mo? Kaduan ka mapanagpatsik apin ton bigat. Saanan limel? Okay lang. Promise. Kurang lang siguro tinan na dayto. Ang Ruby. Di ka madanagan lakay. Okay lang kunakman. Panagkunak kat madmadlawan ni Limuel nga adda pa kariribukak. Ay, kat, anya nga'y ti planom itamare. Diya ka mo, ami. Nabayadak matanti utang ko kan ko na. Ngamno apay matadi naklatasardangan. Di kaya't nakatagsarak kami. Ay, pasensya kan, Ruby. Nomok lang nga kasto'y ti mapasamag. Saan ka kuman nga inawawis amapan iti kasino? Di ka agdanag, ami. Awan mat basol mo. Kan may isa, kinayat ko mat. Anya nga tanong kasaritam langan ti asawam. Ipudnom kan kuha na ti amin. Iti kasta, awanan pa kariribukam. Anya, ay sana mabalin, ami. Sigurado adakkel agulo ti mapasamak no bilang laang. Nasingpat mo ti asawam. Ipakaawat mo kan kuha na ti amin, Mare. Juan, pudno anasingpat. Ngam sabalin asaritaan ti pan nakirelasyon ko iti sabali a lalaki. Kabayatan ti kaawan na. Ibagam nga na ilawan ka laang mat. Saan mo mat anagayatan ti amin, Mari? Napilitan ka lang, gaputan nakautang ka iti dakkel, gapu iti kasino. Uray pay, saan nga umdas arason day tamari? Sana bali, amok amalpas mat laang day to'y. Awan mabalin ko, no diti makisinarak manan kini William. Naskan nga agsarita kami itinalapat. Oh, Ruby. Waktu pa kita di nakabailan abas tatal likodan lantong. Inak igaman!
Ibatam ti imak, William. Uy, natangsit ka itan na. Apay ngamin aya adinak pa'y lasardengan. Ngamin na, sana siya ti klase ti lalaki, basta'y basura latan, ti may sa babay. Ha! Siyak lang darumbang amang ibasura iti babay. No jakon kayat, kuno awanan pakairan nudakan ko na. William. Amo mahet no kasano ti panagurso nadakan ka, saan ka di? Iswa di mabalin a basta panawan. Nawatam. Oh! Pangaasim, William. Sardengan na kumamatan. Maasi ka. Diyak kaya't amadadaal ti pamilyak. Amumat no kasano ti kinapatid na kanya. Awan bibiyang ko. Tinapatag agragsakak. Kat babaan daytakan ka, Ruby. Awanan kay tibay. Nagalas at talaga ti ugalim. Demonyo ka, William! Ipakamlatan ti kayat mo nga ibaga. Awan bibiyang kukunak manan. Tinapatag ita kanyak. Paragsakan na. Kukwa ka lang, Ruby. Nukasta. Pampanunutam nga mga noad na nadagsan aparikot ti asawam anak ko. Wala nang. Amamok ti asawak. Kabisadok dagiti gargaraw na. Mamati nga dapakariribukan na. Ay, kasaritam ati asawam. Inaramid kong day tananan. Ngimdi na kayat nga ibaga. Madila ka no tirik-rik na iswakas jay. Ay, katamangan no talaga amadila ang matirik-rik na ang ti asawam anak ko. Sapay ko ma, takas tangag paiso nanang. Awan mo ti amok ang makagapaw. Tapno agilimod kan ka ti asawam. Malaksay no adda saan an asaya at nga inaramid na. Kabayatan ti kaawan mo. Nanang. Noong ay ni abalayan silya laengen ti pagdamagam. Amangan no amuna mo ti may papan iti mapalpaliiw mo iti asawam anak ka. Ni William manan ti umawawag. Anya mo tan. At alam mo ti Robbie. Ngam umawag pa ilang. Ti unan po yun. Sapay nakaturugan ni Limal. Amangan numalukag. Sino ti umawawag? Bakit? Ha? Ay, ikaw Limal. Ni Mari Ami. Uwan. Ni Mari Ami ti umawawag. Adang aming pangaw-awisan na kanyak inton bigat. Diyak rin ni playan itay. Iso siguro nga umawawag. Sumbata mo na. Mga ano napatagtibaga na. Inton bigaten lakay. Makaturturog akon. Kaya't kuntagin na. Sumay ka nga raw doon. Itay ka pa yung ururayan. Uwan lakay. Umayakon. Iyop ko lang ang ti cellphone ko. Itikas na. Di na kumaawakan. Ada business trip mi nga tindarak inton bigat. Makalawas mi Jessie po. Bakit? Makalawas ko nam Limuel. Wen, ag-seminar kami jay. Nagbayagan nga eh. Unay ka ti asawa ko na. Apay, kailo yung nakadagos. Limuel. Mabiit lang ti makalawas. Sumagmamanulangal daw da jay. Sa bagay matkit di Siga pala ti makamu ka dagiti ubing, wen. Sana bale, tamabit lang matikawan ko. Agsubliak mo dagos. Sana kasi ti barko. At awon ti palabsen. Sakbay ti panagawit ko. Wala kay. Agan-anad ka kumaijay, Juan. Wen ka di bakit? Awan ti rumbang nga pagdanagam. Da kayo ti rumbang nga agan na ditoy. At da ka nung nakita ni nanang alalaki nga umar-arubayan. Idi namin sangal daw. Ang mga agsipsipot ititakawon na. Ha? Lalaki ko nam lakay. Wen,
Iso nga idubol lakyo ka na yung dagitiri daw. Nang runa, no dakda kayo. Diyos ko, amangan kit dimot no ni William ti bagbaga ni nanang anak kita na. Isaganam to man dagiti itugot ko akawas, bakit? Wala kay. Iurnus kunto inton madamdama. Cellphone mo sama, tiada iti lamisaan nga agriring anak ko. Wala nang. Apay gaya di musong batan. Ang mga nuna patagtibag at umawawag. Kwa, sinong batak itayan? Ngam dagulit mat. Umawawag lata. Imbagak lang aruden ajak am-am mo ti dakdakamatin na atao. Kasta? Wala nang. Bayan nyo lang din na. Mauman tumat lang. Sapay uso ti scammer ita. Kita tama nga no alilawan na ka. Wala nang. Isungarod ajakon sungsung batan. Dayto yan ti pagbutbut nga kami. Pangpangtaan na ko ni William. Anya? Anya nga iti pangpangtana? Nujak ka no makisinarakan ko na. Awagan na ka no ti asawak. Kan adda ka no isend na aladawan mi. Anya? Sus Mariosep, kasano pa yun dayta? Mariribukan ako na yan, Mare. Jakon amo ti aramidak. Jak pa'y kitin makaturturog. Gapo iti kapapanunot. Makunkonsensya ako na yan. No apay matadinak ngamin sardangan ni William. Obses kan kaday ja William, Mare. Amangan no laksiden nak ti asawak. Agraman dagiti anak ko, numaamwan dati amin. Anya nga tano i-report mo laangan kadagiti pulis. Anya, ay saan ang mabalin, Mare? Nakarakaron. Ngamin, adda igam na nga ebidensya iti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, adda na panunot ko nga aramidan. Iso na lang ang tadyak amon wag baligi ak. Adeta, nakatulungan ni William. Inayatek ti bumangon. Alaag ti cellphone na. Kat idilit ko dagiti bagbaga na aladawan. Dagiti ti cellphone na. Nakadiso iti lamisaan. Imbaglaang taamok pa iti pasway na. Adita, nalukat akon. Biro kag iti photo gallery na ti bagbaga na aladawan mi. Awan mat makita aladawan mi dito eh. Pasig mat a construction site ti adda dito eh. No kasta, inulbutan na ka. Saan apod nung adaladawan mi iti cellphone na? Tinambar ko. Biro ka, kat idilit ko. Itikas na. Saan na kon amakontak? Talaga ang maudin daytoy apan nakisinarak ko kan kuana. nadamag mo ka din ti may papan ka ni William? Ngaan niya, Mare? Natayan. Anya? Ni William? Natayan ko na. Wan. Sigun iti sekretary na. Naatake ka no iti mismo abalayda. Dead on arrival ka no. Anya? Naklaatak nga rod. Si kaadagos tinapanunot ko, idi ko nadaan natayan. Di mat nagkita kayo pa idi kalman, Mare? Wan, Mare. Jakmat kabailan nga aramidan ti pampanunutam. Ay kwa, saan mat nga iti kasta, Mare? Ang nubilang laang, mga numayraman ka iti investigasyon. Naimbaglaangan ta iti mismo abalay dati nakatakyan na. Pakawanan nak ti Diyos. Ngamamom ka di.
Nalaganan tirik na. Gapoy timbagam nga awanin ni William. Uray syakmat mare. Patsak nga awan ton mangriribok kan ka. Ngamin, natayan ti tao a pagbutbut ngam. Miss F, kaslaak naparutan iti siit iti barukong ko, idiin padamag ti kumarik tinapasamak kani William. 5 atawan matan tinapalabas, manipod daydi apasamak. Ket ti pagyamanak, naornos met tinagbalin a relasyon mi nga agasawa, agraman dagiti anak mi. Adda dagiti gundaway a malagip ko tinagbasulak, ket makonkonsensyaak no kasjay a makitkitak ti asawak. Numaminsan kayat kun nga ibaga kanilimwel ti amin. Isu na laeng tamaamakak, taamangan no isupay ti agbalin a parikot iti nagbaetan mi. Nagbalin nga rod a palimod iti pamilyak daydi apasamak. Ikarkararag kulatan asapay kuma, tano bilang tamaamuan tuman ti asawak ti nagbidutak ket mapakawanak. Kastaunay a panagbabawik. No kumata sa anak asimursurot iti kumarik anapan iti dayja a lugar, nalabit ajak na sulisog a nagaramid iti may kaniwas. Ammok nga do ti manggura kanyak, ngem awatek amin dagita, ngamin ammok nga agingga itaket si babasulak paylaeng iti asawak ken iti imatang ti apo. Agingga laengen ditoy Miss F, ket agyaman unay iti anos mo anang ibasa ken nangiornos, para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Ruby. Ken ka pagayam, Ruby. Uray kasanupay ti kinaadu ti kinasayaat nga inaramid tayo, mapukaw amin dayta iti may salaeng a panagbiddot tayo. Agbalin tayo nga rod kumaanaanad kadagiti desisyon nga aramidan tayo. Agpanunot tayo anaimbag, sakbay ti anyaman nga addang. Ipangpangruna tayo kumadag iti prioridad iti biyag. Iti kasta, awanto ti pagbabawyan tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Ruby, ket pagyamanak unay ti ingkapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama ita, ket impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Julius. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Julius kunamlat ta kumakanyakon. Ay ayatak unay ni Jonah akaayan ayat ko. Manipod inaklon na ti ayat nga indaton ko, nabukal metten dagiti arapaap ko apara iti masakbayan mi, ken tibuklan minto a pamilya. Gapu iti dayta, nagplano ak nga rod nga agabrod. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Nay, kasangsangpet mo laeng anak ko nga rumwar ka manan. Wala nang. Sa dino mananay at ipapanam. Di mo kunaan, amapan ka manan iti ayan dagiti babarkadam nga awan ti amuna no diti uminom. Ah? Ninanang mat. Puno ba ti bagbagak, Julius? Amangan no sumangpet kan tumanan iti tinga ti rabiian na barbartag. Sana ka mapanidya, nanang. Mapanak iti ayan ti kaayan ayat ko. Ingkarik ngamin asarong karak ita ijitagos na. No kasta, adan ka ayan ayat mo, Julius. Siyempre yan, nanang. Apoy, kapoy. Ay ka, nagsaya mga rod. Nupod no day na nga ibagbagam. Iti kasta, makaasawa ka metan. Ninanang mat. Asawa adagos. Agure agurnong kami pay. Ay ka, nasaya at may. Nada kasta panunot yaw. Ay ka iyam amom tuma nga rong kada kami ti bagbagam anobiam Iti kasta, maam-am mo mimutan ti agbalin a manugang may. Uy, nanang. Awisag to dito'y balay. Sige, idnakon. Sige, agan-anad ka nga raw, anak kaw.
Kasla na nagtipang panunutam Julius. Ako, Jonah. Itay ka pa'y apal paliiwan. Kasla di ka makaid na. Adda ka di parikot. Anya nga tanong aga brudak. Anya? Kurang ka kami ti sweldok iti pagpapaayak a kumpanya. Iso hapang panunutak nga aga brudak langan. Tapno darasa ka nakaurnong. Julius. Para matlakad at na ito yung aramidak. Para iti masakbayan ta. Kan may isa. Kaya't kung ngayon grandin to ti kalay sa ta. Adakan ka dahit na, Julius. Angam no siya klamay sa. Okay akon iti simple lang akalay sa. Saan ta pa'y matkit di nga agasawa? Tapno lapdan ka iti anyaman a desisyon mo iti biyag. No anyaman dagiti planom, suportaran ka. Agyaman iti panakawat mo, ha? Agyaman Gapot na suportara mamin nga raramidak. Uy, Manong Julius! Apay, Yvette? Pudno ka dito ibagbaga ni Nanang? Nga, anya? Nga, dan ka ayan-ayat mo Wen, apay aya? Aya? Apay akasla di ka mamati? Ay, sadmot nga iti kasta. Kasla first time mo ngamin nga ibaga nga dan girlfriend mo. Anya? Samot Jack man mo. Ang naido matiragsak amarikrik-nak itinobya kita. Saan akas kadag iti sigod nga nyaw awit ko? Ay, kat ipashare mo nga rod dito'y balay ati ibagbagam akaayan-ayat mo. Iti kasta, maam-am mo mimatan. Ay, kat wala. Yawid mo. Iti kasta, makaistorya kan maam-am mo mi. Wen ka di. Ipashare kong to dito'y balay. Madanon to dahi ta, ading ko. Nay, narabyan ka matading ko. Ay, wen nga rin manong. Nangan kamin, ingkalatay di kusina. Ada imbati mi aparakan ka. Di na ka nauray mabisin mo't ni Nanang. Nanganak ko manong. Nagluto ngamin ti girlfriend ko. Iso nanganak ije dagus na, sakbayan na gamit ha. Makasta. Kat kaano ngay ayam among pada kami ti girlfriend mo? Ultimo nagan na, di mi pa amam mo. Ha? Kumanong. Dumanon to ta. Busy pa ngamin iti trabaho na. Iso, jak pa'y maipasyar ti balay. Inatiw na ko na manong mo Imbag ka pa itadan girlfriend mo. Siya nga. Ay, awan pa'y. Awanan. Aglaklakayak sa talaga na baro. Anya? Ay, sana, manong. Sayang ti puli. Patsika dumtang tumot lang ti babaya kagasat mo. Manong. Ay, kaya't kumatuna yun ti mapanagpasyar iti balayo. Iso na lang, tabi si akpay mat iti trabaho. Kanayon ti overtime ko. Sana bale, mawatan damat kit di balay. Imbagak abisi ka iti trabaho. Sakat madama mo ti panangipagnak kadag iti papeles ko. Imbaga ko na mamimpinsan ton ti panangyam amukan ka. Inton agkalaysatan. Anya? Nagdagulit da ngamin. Talaga kayat da kan ama-am-am mo. Bayam, tapo masyarak tulat ta ijay balayo. Uray awan ka. Wala. Ay, manulaangan alawas ti urayan. Ag-flight ka matan. Wan nga ron Angam sana bale. Dulang matatawan ti saan ta pa nagkita. Sa bagay matkit di ngam ipromise mo kanyak kanayon nak nga awagan. Katwa na. Mabalin ayamat adi ka awagan. Kaya't ko nga ipromise mo mat kanyak. Nga urayam ti panagsublik, wen? Wen, promise. Napudno ti panagayat ko kan ka. Kit nakasagana akong aguray iti mano atawan. Ngamin, si kalaang ti lalaki nga agtagi ko kanyak. Dayta ti kanayon mo alaglagi pan, Julius. Panagayat kan panagtalag ti kapapatgan. Tapno agbayag ti long distance relationship. Uy,
Long time no see ka nakan. Uwan nga rin, Uncle. Manumot na taon na dito nagkit-kita. Pakaragsa ka ko na iti kadamita dito in Dubai. Thank you, Uncle. No saan aga po kada kayo? Sa anak-anak kada nun dito eh. O ano niya man nakan. Pakaragsa ka ko na at tulungan ka. Amo ka ka ba ilang trabaho dito abroad? Ah? Ala, ang hinanakapay. Kalpasan na. Manganta yun. At yung paisaga na kapag sasanghuan tayo. Hello, Jonah. Hello, kumusta kan, Julius? Ayos lang. Pasensya ka lang ko, Manwan. Ngamin, ababa lang ti oras ti panagsarita ta. Tunggal umawag ka. Nabiit ngamin na talaga ti break time mi. Okay lang. Awan parikot iti dayta. Maawatak mo ti sitwasyon mo. Naimbaglangan. Taman nakaawat ka akaayan-ayat ko. Ay, nusan lang. Jack Lamon. Manya ka mo't. Maawatan ka kunak lang arutan. Ngamin, amok mo't ngagtrab-trabaho ka para iti masakbayan ka. Agyaman Jonah. At adamanan nga ayatan ka. Gapo iti kasta galad mo. Sana bale. Inton day off ko. Uray may saal daw ti panagsarita ta iti cellphone. Anya? Ala, agmeriendakan. Tapno makasubli ka adagos iti trabaho. Agan-anad ka akanayon di tawan. Wen, ket agyaman akmanan Jonah. I love you. I love you too, Julius. O sige, bye nga Rodan. Kumusta kayo magtitrabaho mo ka nakan? Okay, matanggal. Medyo maikawak. Ang mairwamak tumit lang. Wala. Kasta mo lang ididamok dito eh. Ang gusto tinakunam. Mayroon kang tumit lang. Agsas taman hindi. Pangururayan ta makaluto ni Antem. Una, Uncle. Ramanan taman mo ti arak dito'y balasyo tao. Special ti arak dito eh. Hello, sweetheart. Pasensya kan, Julius. Nasakit ti ulo. Kaya't kunti maturog. Baliwan tanto lang ang tagsarita. Bye. Hello! Inidot na ti cellphone na. Bay-bayak pay lang. Amangan no nabannog lang iti trabaho na. Baliwak to langan nga awagan. Apay ka nakan. Kasla naliday ka. Apay, ada parikot mo. Ha? O da parikot mo. Di kag pangadua amang ibaga kanya. Ano kanya Antem? Uncle? Awan sa baling agtitinulong no sana da tayo mutlang. Nang runah kita da tayo dito sa bali apagilian. Adayo tayo kadag iti patpatag tayo iti biyag. Panunutak ti girlfriend ko, Uncle. Apa iti girlfriend mo kanakan? Nadlaw ko kasla nagbaliwan ni Jonah. Saan na nakas iti sigod? Di namat sungbata na nagiti awag ko kankwana. Di naksamatan mauray. Anya ti kayat mo sawan kanakan. Tugalawagak. Kaslawanan ganas na makisarita kanyak. Namuak mapanpay gayaman iti bar. Nukas dyan nga awan trabaho na. Kanayon kano iti pag-iinuman. Ay, amangan, numapanlag, palpaliwa. Kanakan. Mariribu ka na, Uncle. Panagriknak. Kat di na kung kaya takasarita. Ay la, amangan no suspicion lang na kanakan. At tinasayat. Awagam, kitagsarita kayo anasayat. Tapno masulbar, ti parigot yo. Hello, Nanang. Ay, hello, anak ko. Kumusta kan?
Kumusta mo't tanda uncle mo, Franco, kanti pamilya na? Nasayat damod, nanang. Ay, nasayat nga ron, ano kasta? Sika, kumusta ka matan? Okay ak lang, nanang. Iso na lang. Tapang panunutag ti kaayan-ayat ko dito Pilipinas. Tapay mat. Parekot ko nga ron, nanang. Kaslawanan tinamnama kada kami adwa. Nay, ayat kayat mo asawan Julius. Nadlaw ko nga minti pa nagbaliw na. Di nansan mauray ti panagawid ko. Ha? Nasakit na panunutan. Ngay madayo ak, gapo iti arapahap ko para kan ko na. Anagsakripisyo ak nga umadayo. Tapno agtrabaho. Mahay na, kasta talaga, anak ko. No talaga nga isuti parakin ka. At dalang tawagas, tapno maurnos, ti saan nyo nagkinawagan. Nanang, Amom ka day nga damat ton girlfriend ni Manong mo a Peter. Agpada kayo nga dakaayan-ayat na. ay kit nasayat no kasta. Nasayat no adan kaayan-ayat ni Manong. Ibagam ki din na, tagkalay sadan. Iti kasta, saan ko nga unaan? Ah? Ay, wan anak ko, ibagak tunay takin ko na. Awanan. Talaga di na kung sungsung bata ni Jonah. Manungal daw adi na sungsung batan dagiti awag ko. Apay nga takas jalatan ti kalakati panangisina na kanyak iti text. Dahito iti rigat ti long distance relationship ako nada. Ado dagiti pasamak asa na mapagpakadaan. Jakmat nga ron makasarita. Ngamin, adak mo dito yadayo. Sakit di namot kaya tasong batan dagiti awag ko. Kasanungatan. Anya tirumbang aramidag. Kasta talaga ti biyak anak ka na. Uncle, Anya kay garod, no saan na ka na mauray ti kaayan-ayat mo? Tinapatag, ket nadalos ti konsensyam, ngawan, ti madingar aramidam, iti kaayan-ayat mo. nagsakit la panunutan, Uncle. Sana nalaka para kanyak ti umadayo. Ngem day tayo ngamin ti amok awagas. Tapno darasa ka makaurnong. Para matlahan ka na kami. Ngem day tamot ti saan na maawatan. Mas dawak lang. Tapaya kasi kalakakan ko na. Tibang itix nga ag-break kamin. Ano slaan ka na kan? Nalabit na saan nga iso ti babaya para kan ka. Dumteng tulat ta ti babae ang makaawat. Ken mangipatagkan ka iti napudno. Agyaman ang iti pamagbagayo, Uncle. Uray ka sana. Ket malagan ang tiriknak. Gapo kada kayo. Hello? Hello, Jonah. Agyaman ta sinong batam ti awag ko. Julius. Wen, nagusarak iti kabarbaro anambar. Gapo ta di mo mutsong batan dagiti awag ko kan ka. Kaya't ka makasarita. Talaga ka di nga awanan tinamnama, ama urnos ti amin kadata. Pasensya kan, Julius. Ngam di mo't imbagak matan kan ka, nga awantan. Kanjak kabailan ti long distance relationship. No si kakit kabailam, saan kanya? Ha? Iso apang nga asim. Di na ko nariribukan pa'y. Adan boyfriend ko. Kat umadanin ti panagkalay sami. Pasensya ka no di ka na uray. Pudno ang nagkariakan ka nga urayan ka. Ngam talaga siguro asaan adata ti agkagasan. Sorry, Julius. Di mo ko maaramidan ti kastoy kanyak. Masik ako Jonah. Sanak mat ngay madayukan ka. Para lang iti bagik. No di ket para kadata daytoy. Uli tagtagkid daw iti pamakawan, Julius. Pasensya kan talaga. Manulagan na lawas ti urayan, kanak-anak. Agawid ka matan. Wen nga rin, Uncle. Kasla nagbiti do atawen na panagtrabaho dito'y Dubai. Wan nga rod. Awan ka, kano ti kasar ni Manong mo, Peter? Into na umoy abulan, Uncle. Umo na alawas ti bulan ti Agosto. Napag iso ti panagawit ko. Matindarak ti kasar ni Manong. Muna,
Ay, danon mo tulatan ti panang kablaw ko kadakwada nga agasawa. Sana ka makaumay. Agam sana bale. Tada ipawit ko kun kaarigalog kadakwada. Iti agbalin nga asawa na. Wanang kal. Sigurado ang maragsakan da. Agasam? Ad dati maar ka manong Julius. Sika talaga, Iven. Di ka kadimadanagan. Uray di mo ibaga agwapo At dalata pa sa lubong mo. Ay na, Jack may ladawan tiragsak ko anak kakita ken ka anak ko. Naimbag man ta sinmurot kayo dito airport, nanang. Ay kawan magagaranak ngamin una yan na makakita ken ka anak ko. Kailiw na kauna yan ni Nanang Manong. Ni Manong Peter ngay. Apay saan na si Murot? Ay na, makumikom da mga asikaso kadag iti masyapsyapol para iti panagkasarda iti nobya na. Kasta ka di. Kunak no si Murot da iti nobya na. Amwak kumamot yagbalin nga ipag ko. Isa na bale. Maam-amom tumat lang inton madamdama. Apaman ang makaawid tayo balay. Amaw, nagpinta sa babae. Siksay kan kaubingan na. Ayan? Ay ka, jackpot nga ron ni Manong, Alang, gusto dahi tan at chismisan niyo, Manong. Agawid tayo kit din. Sigurado nga agur-uray dan balay. Jonah? Julius? Sikat ti girlfriend ni Manong ko. No, kasta. Sikat ti bagbagan ni Peter akamsat na. Unay matlakid din ti pan na kairanrana na. Pasensya kan. Ngamjak amo si kagayam ti kamsat na. Awan mat ngamin nadakdakamat na anagan. Ken awan mat apulos ladawan ang makitak dito balayo. Julius, awan makaamungad na palabas na. Iso apang asim. Ta saan mo nga ibaga iti uray asino iti pamilya. Dayta lang ang tidawatakan ka apabor, Julius. Amom ka ding aging gaita. Ket ay-ayatin ka pailang. Julius, pangasim. Lipatin na kuman. Saan adatatin na ituding para ititunggal maysa? Nakiwin naswas ka kanyak. Gapot ako na madina kung mauray pa'y. Gamti kabsat ko gayam tinangisok at ang kanyak. Maklon ko. Kinalaglag ang tiriknak. Nasabali ko matao. Ngimsan met. Tatipay mismo kabsat ko. Pagawanan na ko, Julius. Aklunak nga inayat ka matidi. Ngam na po kaw dayta, idi pinanawan na. Nasdaawak laangan. Idi mariknak nga agayatak matan kini Peter. Gapo iti kanayon apanangan andingay na kanya. Gapo iti kaawan mo. Iso apang nga asim. Taawan ko man sa bali ang makaam mo iti napalabas na. Nang runakit manulaangan nga aldaw. Agkalay sa kamin iti kabsat mo. Miss F, Jack maawatan tiriknak iti daydi agundaway. Jack impagarop at isigod akayan-ayat ko kat iso ti agbalin nga ipag ko. Nang runa kat tunggal bumangonak iti agsapa, makitak ni Jonah kanti kabsat ko anaragsak iti mismo abalay mi. Miss F, nagsakit unay tiriknak. Kasla madudog ti pusok no makitkitak ti kinaragsak da adwa. Gapo iti dayta apasamak, nagsubliak nga ro dito'y balasiw taaw, bareng mailiwliwag ko ti saem amarikriknak. At damat dagiti babae amakurkurso na daak. Isu na laeng takasla mabuteng akon nga agayat manen. Ngamin, jakon kayat amapadasan manen ti masaktan. Aging galangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Julius.
Agyamanak pagayam Julius iti impatulod mo apakasaritaam. Kasta talaga ti biyag. Adda dagiti banag winutaw adumteng iti biyag tayo asaan nga agtalinaad. No dikat mangibati iti adal tapno agbalin tayo pa'y amas na tibtibker. Talaga siguro asaan ada kayo kani Jonah ti agkagasat. Adda gundawa iti amin abanag pagayam ko. Amok nga aglunit tumatlaang tinasugatan a pusom ket agrusing tumanen ti ayat. Ket mamatiak adumteng to ti babae aparaken ka. Alakastan pagayam Julius ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Leslie, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet amang ibingla iti kapadasak iti biyag bareng makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. 5 atawan mimet a nagayan ayat kani Eric. Kat agduwatawan mi pailaang agdandan na kas agasawa. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Panagkunak, nasingpot di bosta, friend. Wan nga rod, sapay la kumatakas ta. Kasla nasingpet matilangana. Kinmaysa, awan ti starting salary. Naiparehas adagos ti sweldo ta kadagiti sigod akadwa na ije parlor. Excited ak nga rudan nga agtrabaho inton bigat. Oray siyak, friend. Excited ak matan. Kamaudyanan na. Nakasapol tamot langan iti trabaho. Nasingpot pa iti bosta. Nako namon, friend. Kumusta nga tinapanan nyo? Bakit? Good news na kay. Naawat kami matlangan kini Beverly iti trabaho. Ay, kat nasayat no kasta. Mangrugi kami nga rudan inton bigat. Ay na, nakaragrag sakak. Panagkunak namin, nasingpot di boss mi. Kan ayos matisweldo mi kan kwa na. Kasta ka di? Ay, ungayam. Kumusta mo tinapanam iti ili? Di nga pag-applyam at trabaho. Awan, sana ka naawat. Bakit? Iti kinaadumi ang nag-apply. Manulang ti qualified. Kasta ka di. Ay, anyangay nga rod. Anos lang ang lakay. Adan tulat na. Mapanak inton bigat iti ili. Padasak asarong karan di sigod abos ko. Bareng adamanan ipamaneho na alugan. Kayat mo asawan, mayat ka manen nga agsubli ti sigod at trabaho? Agmaneho ka manen? Wala. Awan mo tin sa bala pagtrabahoak. Ano saklatan ti makimaneho manen. Isupay nga igatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Friend, masapa ka inton bigat nga umaigya balay. Apay, friend. Tapno saan tan nga agplete ang mapanagtrabaho. Makilugan tan kinila kay ko. Ha? Kayat mo asawan? Mangrugi mo ni Eric nga agtrabaho? One friend, idi na minsan pa'y nga aldaw. Naimbag man ta nakasapol iti trabaho na. Ay na, jay matla sigod abos na idi Naimbag nga rod, tadabakan ti agip na. Isong at ipasada na. Ay kutuan Imbag laangan ngam jaawan. Una, imbag pa'y kunam, tawan pa'y anak mi. No adan akit ay na, nakarkaron arigat. Wana, nga may mayat matlaang, numadan kayo ni iti anak. Iti kasta, ang damat inspirasyon yo iti inaldaw. Karkarong aggagat kayo, no adan ton anak yo. Wentong friend, dumtang tumat kiti dayta, ngam panagkunakit saan pa'y nga ita. Sige, umayak to nga rod inton bigat iti balay yo. Tapno makatipid ta iti pamasahe. Ne, adda kayo matatang. Ay, wan. Nagluto ak nga ben iti niti ba manok. Nangyegak iti sidain nyo kani Irek. Ay na, agyaman tatang. Di yu pa'y laimbaon ni Vanessa. Ta iso kumanti nangyeg dito'y balay. Sa nabalita si Dagmit.
Kay may sa, kaya't kayo ay makita. Ay, may kawak nga main, asan kayo na matatao dito balayaw. Anya nga ron tatang. Agtrab-trabaho kami matan adwakin ni Eric. Sana bale, umay kami to inton Domingo iti balay. Ijay kami to ang mga daw. Muna, umay kayo at agbabanding tayaw. Wen tatang, agpalingki kami to matan kini Eric. Muna. Ay, apay nga awam pa'y ti asawam. Awan pa'y tatang. Ang amangan no paawidan day chay. Apay, aday bagayo? Saan kami nga gandar di makinati danong nga us-usarag. Kitain nanto kumamanayin. Isukay tinang tarimaan mula iday. Kasta ka di, maala, urayan nyo lang arud biitan tatang. Patsyak apaawidan day chay. Anya kamutan Eric. Imbagak kan ka nga agawid ka adagos kalpasan ti trabaho. Impasigod ko pa'y kan ka idirabi nga agpaling kita. Ngam ita ka lang asumangpat. Alas 5 iti agsapa. Ay, pasensya ka na bakit Naginom kami nga minit di boss. Naganasan mi tayo nag-istorya. Diyak mo tayo na puutan ti oras. Agsapa kaya men. Anya kamutan Eric. Saan na pala Kuyugan ka lang tama ba nagpalingkin ton madamdama. Ituro ko labit. Alay, 2 oras lang. Ay na, jak lapat yan dayta. Ala, maturukan. Awagak laangan ni Vanessa. Isulaangan ti kadwak amapan agpalingki. Ay, nagbanglumat din lutom asida ni nanakaw. Kada pa'y gaya min lutom adikay. Nagadumat na makmakan. Tatang, sagpaminsan laang mat. Apay nga adi may maniray. Awan tatang, nakaturog pala day jay aging gayta. Apay, kanyat oras na nagaway. Parbangunin tatang, isungarod mat ti jak kayat kankwana, no ijay ayan ti sigod at trabaho na ti ayan na. Saan amapukaw ti arak? Ay, una yan. Ay, bagam ti asawam. Saan na may paret nga ginom? No, kasta ka na yunan na betain. Ay, maday. Agasam taging gat parbangaw. Tatang, kasaritak tumanan ni Eric, may papan itiday taabanag. Ipag-Disney! Lukot ang tinitaw! Ipag! Apay ka didino. Kuha kami ni Pag. Ninsan Eric. Anday di ospital. Ay na, nadisgrasya. Anya? Naidong partiman maniho na alugan. Ay na, anya nga min ayat inararamid mo lakay. Pasensya kan ba kahit aklo nagabasol ko ti amin. Agyaman ka ta saan ka napakaruan. Dayta nga min ti bagbagakan ka. Amom ngagmaneho ka pa'y nga agawid. Ngam naginong kalat na. Anya ka matan. Bakit? Di kan tumat agan anad. Mamin ano nga ibagakan ka adi mo unay ti aginom. Aksidente nga rod. Agan anadak mo it. Ngam talaga siguro mapasamak ti kasjay. Kasano pa'y itan. Dakkel ka no ti dadaal di iman manehom. Sigurado asi katimang patarimaan iti dadaal na. Dakkel agastos day jay. Ay na, anya ka din dayta nga inararamid mo, anak ko. Nanang. Daytan ti ibagbagakken ka idi pailaang. Saan adakas ti uminom iti arak? Ngam kontrolom kumamat Amumat nga agmaneho ka pa'y. Ano sam ti masermon ang lakay. Ngamin, para matlaang kan katibagbagami. Bakit? Anya ngay ita. Imbis nga trabaho kayo ado at tapno makaurnong kayo. Ngam ti kakay suna nga urnong yaw. Pagbayad yaw iti pagpariper iti lugan. Kurang pa'y. Nanang. Mala, agawa am ti agpaimbag.
iti kasta, makarwar kan dito'y ospital. Leksyon day taken ka, Eric. Sapay ko talikli ka matan ti arak. Ay, kasano itan lakay? Saan nga umdas ti urnong ta pagbayad ta itilugan ang nadadaol? Kabarbaro ajip day jay. Iso ang nagdakil ti bayadan ta. Uni, Rod. Ay, mangibaga pa'y lakadananang. Barang nga da kawartada. Isupay lang ti utangan ta na. Pasensya kan bakit? Nagaramit ako ni ti dakil a parikot. Mala, di mon panunutan day ta. Tinapatagkat na ispal ka. Uray ka sanot ti aramidak nga agungat kan ka. Nalpasan. Saanan ang maisubli ti amin. Mga ramid talaangan iti pamuspusan. Iti kasta, maipatarimaan ta tinadadaalugan. Bakit? Pampanunutak nga ilon ko laangan ti titulo ti daga. Anya, ngam... Isulaangan ti amok a pamuspusan, lakay. Awan matlaang ti agpautang kadagiti kakabagyan ta. Agtrabaho ta adwa. Tapno matubos tanto mo ilaang ti daga. Iso day tati kanayon kumot nga ibilin kanila kay kong. No kayat na ti uminom, ijay latan balay mi. Kaya't kuman apagsasawan nila kay ko. Ngam awan matlaang ti mapasamak. Nalpasan ti amin. Sa bagay, di namat nagayatan ti kas jay anapasamak kan kwa na. Barang agpanunot matan Kat, sa dinong ay ti pagtrabahuan na ita. Awan pa'y friend. Adalang ije balay. Saan pa'y mat anak kasapol iti trabaho na. Ay kat na bakante ang arod. Ay, una. Pampanunutak nga rod. Agabrodak sa. Ha? Dakil ti utang mi ijay bangko anang ilonak iti titulo ti dagami. Kurang ti sweldok dito eh. Kan oray agtrabaho kami adwa. Agporsyento laang nga agporsyento ti utang mi. Ibagam kanyak, no talaga nga interesado ka nga agabroad, friend. At amok amabalin at tumulong kan ka. Sigurado ka kaday ti dayta plano manakaw. Wan tatang, agabrodak laangan. Uray 2 taon laang. Kahit pinalubusan na ka ti asawam. Saan kami pa ang nagsarita, tatang? Ngam amok nga umanugot matlaang dayjay. Tano saan aga po iti inaramid na. Diyak kumamit mapanunot ti umadayo. Kahit kasaritan pa'y nga umunanak ka. Asawam latan ni Eric. Tatang, Wanyaman ti plano, naskin matamamuan na. Sana mabalin na si kalaang tagplan-plano ka nagdisdesisyon. wan tatang. Kasaritak ni Eric may papan iti plano. Agabroad ka kunam? Wan, sana bale. 2 taon laang mat. Bakit? Diyak mat kayat amabaybay ang taa dumakil ti utang ta ijay bangko. Aging gaasaan tanton amatubos jay titulo. Pasensya ka na talaga, bakit? Jakmat nagayatan ti amin. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Nalpasan ti amin. Ti aramiden talaang ket agtrabaho. Tapno mabayadan ta ti utang ta. Jak kumakayat nga umadayo ka. Ang no, desidido ka nga agabrod. Awan mabalin ko, bakit? Ay na, agyaman ak unay itimpo utang mo akwarta, friend. Kasapulak unay daytoy para iti panang ipagnak iti papeles ko. Awan anyaman na, friend. Sikakit di man. Di ka madanagan. Bayadak tumat lang apaman nga adda kwartami. Uwin ka di. Saan ka mat nga bapuraan? Naimbaglaangan, tanda ka lang tapagtarayak no kastoy amagipitak. Kat talaga akas ta ti agayam agtinulong iti amin abanag. No, lakit di tanda na wadwad. Oh, apay asaan ka matagtagalila ka? Pampanunutat nga minti, ada yung. Ada ka pa ilang dito eh.
Ang aglalao ka na danag kan ilaw ti marikrik na. Ay na, unay kan ay. Duwala ang matatawon asaan ta makadwa ti tunggal maysa. Adamat cellphone lakay. Isupay lang ati aramatin ta, tapno makapagsarita ta. Huwag matkid niya. Ang pangasim bakit? Anadam ko matibagi mi jaywan. Wen ka di lakay. Kas tamat kan ka amabati dito Kas iti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Liklikam ko man ti arak. Uwan bakit? Awan ti rumba nga pagdanagan. Nabayagan aliniklikak ti arak. Agyaman nakno kasta, lakay. Nasayat mo ta si Mangpet kan bakit? Apay ka di, Eric. Di mo't inton bigatan ti ipapan mo di Manila. Kat ijayan nga urayam ti flight mo nga agpahong ko. Wan? Nagluto ak iti paborito masidaan. Inayabak mo't ladanan ang kantatang. Aglalang lang tayo pa'y mo't amangan sakbay ti ipapanaw mo. Imbag man ta na panunot mo tinagluto lakay. Una, kasla padispidida mo na. Iso na lang, tadatay lang ang pamilya. Agyaman nak lakay. Awanan yaman na bakit? Ingkag palasin. Kalpasan na, sumaruno ka di kusina. Nalabit nga agturong mo dito dananang kandatang. Idasar ko, ti pangrabyan tayo. O sige, mabiit na ang ngarod tagpalasak lakay. Na, ulay matanday tanga urok mo, Eric. Nagpigsa. Nagsartang matan. May bayakon. Sa paag tulaangan ariingan inton bigat. Eric, bumangon kan. Aldawan. Uy, Eric. Eric. Kasla saan matin mo mang angas na asawak? Ay, Diyos ko! Nanang! Nanang! Umay kayo man! Kasla saan matin mo mang angas ni Eric! Nanang! Saan? Saan napod na dito Pasensya kayo, Mrs. Dito on arrival ti pasyente. Eric, bumangon ka dito. Eric, asawa. Kapay ang pinanawan nakmatan. Apay! Mrs., magipagladingit kami tinapas sa makitasawa. Panakunag, kat hindi pa'y larabi anaawanan iti angas na asawa yun. Heart attack pinataga po iti pan nakatay na. Eric! Eric! Mrs! Mrs! Apayakastoy. Apayakastoy, di ka ulpit ibihag nanang. Ay, isli anak ko. Patibkiram ko matapakinakam mo. Talaga akastoy tibiyag. Ano ti pasamak asaan ang mapakpakadaan. Tsaka mo ipanunutan nanang. Apayakastoy. No kaano nga daw ti flight ko. Sumat ti pan nakatay ni Eric. Kasla kaya't kumatan ti matay. Anyalaunay tinagbasulak iti apo. Tapno araminin na ti kastoy kanyag. Anya nanang. Saan mo asidiran ti Diyos, anak ko? Amin apasamak iti biyag kat na makagapo. Punuan na sakit kan narigat nga aklunan. Ngam nalabit nga aging galaangan dito iti biyag na. Naganfil ti biyag. Inalada kami latta kumanado.
Tapno saan ako na makariknay ti sakit. Nagsapaunay da ito'y para kini Eri. Ay, Leslie. Diyak sa kabaalan, nanang. Leslie, nangyagak itimakan para kan ka. Awan ka nas ko, mga friend. Mangan ka. Itikas na, ada pamigsam. Di mo ko mabaybayan ti bagim. Ngamin, si kamat lang ti agbalin ang nakakaasi no bilang laeng. Sige laeng. Isangit mo no iso ti pakalagaan ng tiriknam. Unfair talaga ti biyag. Diyak mo no apay ada kami pa'y lang tinakapasamakan ti kastoy. Iti kinaado ni managdakdakas dito'y lubong. Apay ni Eric May. Tinakasingsingpad nga asawa. Ikamang tayo amin kan kuana. Amok ati Diyos kat saan ama nagbaybay ha. Saan na nga itulok ang mapasamak daytoy kan ka no saan mo akabailan. Amok nga darason no apay anapasamak ti kastoy. Di ka kumamaawanan iti nagnama, friend. Amok apan nubok laeng ti Diyos daytoy kan ka. Panagriknak idi ket nagbalin a napaidam ti Diyos kanyak. Ngem gapu iti pamagbagakan panang liwliwa ti pamilyak, ininot nga inaklon ko ti amin. Jakmatan intuloy ti nagabroad, ngamin ininawak idin ti anak mi ken ni Eric. Ket ita, 7 atawan metten ti anak ko. Pinanaganak metlaang daytoy iti Eric. Addaak ita ditoy syudad ti Bagyo nga agtrab-trabaho. Awan metten planok a makiasawa pay, ngamin umdasan kanyak ti anak ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Leslie. Ken ka pagayam, Leslie. Agyaman kami unay iti daytoy apakasaritaam nga ingkaimbinglay. Kas iti kanayon da nga ibaga saan amang ted tinamarswa iti panubok aditay kabailan alasatan. Amin abanag ket adarason no apay a mapaspasamak. Ditay nga rodrumbang asidiren ti Dios. Ad-adakit di apatibkeren tayo ti pamati tayo ken kuana. Pudno anapukaw mo ti asawam, ngem pinaraburan na kamet iti kinabaknang nga isu ita ti kakaiso na nga anak mo. Alakastan pagayam, Leslie, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ditan papagayam tinagpatinggaan dagiti agsasaruno a drama tayo. Agyaman kami unay iti ingkay panagdangeg.